Йиша да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре уллера, уггаре гергара адам ду-кх. Йиша, нагахь санна дуьнен чохь хьан нана елахь, йиша хьан шолгӀа нана ю. Дуьнен чуьра хьан нана дӀаяьллахь, йиша ненан метта ю. Йиша, иза доккха дог долуш адам ма ду иза. Къинхетаме дог долуш адам ду иза. ТӀаккха шен вежарий, шен йижарий кхиош ерг ю иза. Церан хьехархо санна ю-кх иза. Йиша къинхетаме куьг долуш адам ду. Йиша мацлур ю хьуна, хьо вузор ву хьуна цо. Йиша шеллур ю хьуна, амма хьо вохвийр ву хьуна цо тӀе хӀума а юха. Нана дӀаяьллачул тӀаьхьа, да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре хьох къинхетаме ерг иза йиша ю. Йиша ю вай кегий долуш, нана цӀахь ца хилчий, вайна яам луш ерг и ю, вай хӀума юьттуш ерг и ю, вайна, вай чохь цӀена латтош ерг и ю. Жима ша йоккха хиллачул тӀаьхьа ненера и гӀуллакх хьаоьцуш ерг йиша ю. Шен вежаршех уггаре къинхетаме ерг йиша ю. Йиша ю ахь иза цхьаьннига ца дуьйцучу хенахь, хьо зуда ялоза волчу хенахь, ахь дерриге дагара дуьйцуш ерг хьан йиша ю. Хилларг, лелларг, дерриге хӀума, къаьсттина хьо зуда яло гӀерташ волчу хенахь, ахь дерриге дагара дуьйцуш, хьан дерриге дахар дуьйцуш, хьан юххера накъост ву йиша. Йиша шен хӀусам делла хьо юххера хеташ ву цунна. Дукхачу хьолехь шен доьзал ца хоржуш, шен ваша хоржуш ю йиша. Хьаджжадж бин Юсуф волчу замангахь цхьа кхо стаг дӀалаьцна хилла Хьаджжадж бин Юсуфс. Вен дӀалаьцна хилла, вен кхел йина цо иза. Цхьа зуда еана ковне Хьаджжадж волчу. Йоьлхуш, мохь хьоькхуш, хьаелла бохуш неӀ. И Ӏанни Ӏа ца Ӏийна, чу яийта, элира Хьаджжаджа. Чу еара иза. Чу еача, хьо ма чӀогӀа чу гӀерташ ю, хьо ма чӀогӀа мохь хьоькхуш, йоьлхуш ю, хилларг хӀун ду аьлла. Ахь дӀалаьцна цхьа кхоъ. Лаьцна ша, уьш бегге бойур болуш бу ша. Ахь шен дӀалаьцнарш хӀусамда ву, шен кӀант ву, шен ваша а ву, элира цо. Йоьлхучара соцуш яцара иза. Хьаджжадж ша зуламхо хиларх терра. Оцу кхааннах цхьаъ хьан луург хьахаржа, вай шиъ ша вуьйш ву, элира цо. Тап аьлла дӀасецира йиша. Хьан луург хьахаржа, алара Хьаджжаджа. Тап аьлла Ӏаш яра йиша. Цхьана хеннахь йишо элира. Цу зудчо элира: «Ваша хоржу ша», аьлла. Хьаджжадж цецвелира. Гонахьа берш цецбевлира: «Ва ахь хӀун дуьйцу? Хьайн хӀусамда хьайн кӀант витина, ахь муха хоржу ваша?» аьлла. Цу зудчо элира: «الزوج موجود، والولد مولود، والأخ مفقود», аьлла. ХӀусамда карор ву шена. Доьзалхо хир ву шен, кӀант хир ву шен, дуьнен чу яха йоллахь. Амма шен ваша хир вац. «قد مات أبي وأمي». Шен да-нана делла, шен ваша кхин хир вац. Ваша хоржу ша, элира цо. Хьаджжадж цецвелира, гонахьа берш цецбевлира. Хьаджжаджа элира: «Хьан лераман, хьан сий доша дӀавига кхоъ е», аьлла. И кхоъ е дӀахьийцира Хьаджжаджа. Оцу тайпана ю йиша. Йишин сий лардан дезаш ду, йиша Йиши, йиш ша ларъян езаш ю-кх иза, къинхетаме адам ду иза. Хьо жима цомгуш хиллачул тӀаьхьа, хьуна юххехь йоьлхуш карор ю хьуна иза. Йиш санна нана дӀаяьллачул тӀаьхьа хьох къахеташ адам да а дац хьуна, хаалахьний. Йиши хьакъ лардан дезаш ду. Йиша доккха дог долуш, къинхетаме дог долуш, къинхетаме куьг долуш, хьох къинхетам беш, шен бӀаьрг белхур берг йиш ю хьуна. Йиши сий делахь, йиш ларъелахь.